the glory and all the praise, Lord. This whole celebration we place and entrust into your hands, Lord. Father, bless our pastors as well. Anoint them with new guidance and wisdom, Lord, in the name of Jesus. We are ready to receive something new, Lord. And we ask, wherever we may be, that you will fill our houses, Lord. Met uw glorie, vul dit huis met uw glorie, vul dit huis met uw aanwezigheid. Want alles is door u en alles is tot u. Openbaar ons uw heerlijkheid. Zing, vul dit huis. Vul dit huis met uw glorie. Vul dit huis met uw glorie. Vul dit huis met uw aanwezigheid. Ja, Heer, dit is ons hart verlangen. Want alles is door u. En alles is tot u. Openbaar ons uw heerlijkheid. Zing heilig. Say, nothing is impossible. Nothing is impossible. Amen. Are you ready to sing? Come on, stand up and let's sing together. Hey, through you I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Blind eyes are open, strongholds are broken.
Nothing is impossible through you. My lies are broken, strongholds are broken. I am living my faith. Nothing is impossible. I believe, hey, hey, hey. I believe in you. I believe, hey, hey, hey. I believe. Sing it again, hey. I believe, hey, hey, hey. I believe in you. I believe, hey, hey, hey. I believe in you. Yes, hallelujah. Turn it up for Jesus. Are y'all ready to dance? Make some room in your living room. Make some room. Say to your mom, I'm sorry, I need some space to dance. Come on, let's turn up for Jesus. Hey! Woo! Let's sing. You are here. You are here. As we lift you up, you are riding on our praise. Be enthroned over everything. You are seated in our praise. This is prophetic. Hey, this is prophetic. I can feel it in the air. We lift our praise as you change the atmosphere.
Amen. Thank you for your presence, Lord. You are here when we sing to you. You are here when we lift up your name, Lord. Tuhan hadir di bait kudusnya saat umat mencari wajahnya, berseru, berdoa, bersujud menyembah dan menikmati kehadirannya. Tuhan mau dekat dengan umatnya yang datang dengan senang hatinya, berseru, berdoa, bersujud menyembah dan menikmati kehadirannya. Hadiratmu memenuhiku, hadirat kudusmu penuhi baitmu, dan ku tersungkur menyembahmu, yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Tuhan hadir di bait kudusnya. So when we come and serve you, Lord, mencari wajahnya, when we cry out to you, berseru, berdoa, bersujud menyembah dan menikmati kehadirannya. Tuhan mau dekat dengan umatnya yang datang dengan segenap hatinya, berseru, berdoa, bersujud menyembah dan menikmati kehadirannya. Come on, lift your voice and sing. Hadiratmu memenuhiku, hadiratmu, hadirat kudusmu penuhi baitku, dan ku tersungkur menyembahmu, yang ku nampak hanya kemuliaan hadiratmu, hadiratmu memenuhi. Fill me up, Lord, with your presence. Hadirat kudusmu penuhi baitku, dan ku tersungkur menyembahmu, yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Oh Jesus, oh we long for your presence, Jesus. Lift up your worship to the Lord. Lift up your worship to the Lord. Come on, raise your voices to the Lord. Raise your voices to the Lord. We long for your presence. We long for your spirit.
penyembahan kami. U troont op onze lofgezang. Engkau hadir. U bent hier Dan aanwezig. kalau engkau hadir, En wanneer u aanwezig yang lemah bent, dikuatkan, degene die zwak wordt yang versterkt. susah dihiburkan, Degene die moeilijk hebben wordt vertroost. belenggu dilepaskan, Degene die geketen wordt bevrijd. bahkan yang sakit dapat disembuhkan. De zieke wordt genezen. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Buat hadirat-Mu Voor uw aanwezigheid. yang memenuhi tempat ini. Vervul deze Buat plaats hadirat-Mu met uw yang memenuhi aanwezigheid. rumah-rumah yang U ada. ook in alle huizen mogen Buat vervullen. hadirat-Mu Heer, uw aanwezigheid yang menaungi kami semua. over ons allen. Ya, nyatakan kebenaran, Laat uw waarheid zien. nyatakan firman-Mu, Laat uw woord zien. dan Kau teguhkan kami semua. En bevestig ieder van Dan ons. di dalam nama En in Yesus, de naam van Heer kami Jezus. percaya Wij geloven. firman-Mu Uw woord membebaskan kami. ons zullen bevrijden. Firman-Mu Uw woord memberkati kami. zal ons zegenen. Firman-Mu Uw woord menuntun kami. zal ons leiden, begeleiden. Silahkan Tuhan, Laat uw gang, Heer. berfirmanlah di tengah kami. Spreek te midden van ons. Haleluya. Halleluja. Amen. Beri tepuk tangan bagi Allahmu. Haleluya. Geweldig applaus geven aan God. Halleluja. Luar biasa. Buitengewoon. Luar biasa. Buitengewoon. Amen. Amen. Katakan dulu luar biasa. Zeg alle buitengewoon. Ayo yang di rumah bilang luar biasa. Iedereen deze ruimte buitengewoon. Amen. Katakan luar biasa. Buitengewoon. Yes. Amen. Amen. Dahsyat Tuhan kita. Terima kasih Zo pemuji. geweldig is onze God. Dank Ja. u wel, lofprijs aanbiddingsteam. Kita sangat diberkati. En Ya. zeer Kita gezegend. menikmati hadirat Tuhan. We hebben genoten van Yes. onze aanwezigheid. Saya masih ingat ya, Ik wist nog heel goed, beberapa kali di FMC. een paar keren in FMC, Yang pertama, ten ya, eerste, di tengah pujian saudaraku, te midden van lofprijs en aanbidding, iya ada beberapa orang yang berkata, ya, er waren een paar mensen die hadden gezegd bagaimana damai itu turun di hatinya. hoe de Ja. vrede in hun hart is Di gekomen. tengah penyembahan air matanya turun. En Ya. te midden van de aanbidding Luar biasa, tranen halleluja. komen gewoon naar buiten. Geweldig. Belum lagi yang berkata, En er zijn nog mensen die hadden gezegd, saya dijamah Tuhan. oh ik Ya. ben aangeraakt door God. Berapa orang bersaksi dia disembuhkan di tengah pujian. Een paar mensen hebben getuigen, ze waren genezen te midden van de lofprijs en aanbidding. Amen. Halleluja. Dilepaskan dari kuasa-kuasa gelap. Ya. Bevrijden waren van alle duistere krachten. Saya bilang amin Tuhan. En Ya. ik zei amen. Dan Tuhan Heere. ini adalah Tuhan yang tidak terbatas. En onze God is God die niet begrensd Di is. ruangan ini dia bisa hadir. In deze ruimte, hij kan aanwezig Di zijn. rumah saudara dia Bij hadir u juga. thuis, Ya. hij is ook Halleluja. aanwezig daar. Halleluja. Yes. Amen. Amen. Kita kembali kepada tema kita, Wij gaan weer terug naar onze thema, God's guidance. Gods begeleiding. Iya, mari kita lihat Mazmur 23 Laten we samen gaan kijken in Psalm 23, ayat yang ketiga. vers 3. Ya, kita lihat kata ini. Laten we naar deze woorden zien. Mazmur 23 ayat 3. Psalm 23, vers 3. Ya. Ia menyegarkan jiwaku. Hij verkwikt mijn ziel. Amin. Amen. Ia menuntun aku di jalan yang benar Hij leidt mij in de rechte sporen oleh karena namanya. om zijn naam Amin. wil. Karena Amen. nama Yesus ya, Om de naam van Jezus. membuat kita ada di jalan yang benar. Het Wah. maakt dat wij op de rechte sporen gaan bewandelen. Iya, karena dia sendiri yang berkata, Omdat hij zelf die had gezegd, akulah jalan, ik ben de weg, kebenaran, waarheid dan hidup. en het Ya, leven. amin. Amen. Itu Yohanes 14 ayat 6. Johannes 14 vers Itu 6. saya tambahkan. Die zal ik even Ya, toevoegen. dia akan menuntun kita, saudara. Dus hij zal ons begeleiden, Nah, opleiden. Hari ini kita hubungkan dengan Amsal 3, En vandaag willen we deze in verband leggen met Spreuken 3, ya, ayat 5 sampai 6. vers Ya. 5 tot en met 6. Mari kita lihat. Laten we samen gaan openen. Amsal 3, ya, Spreuken 3, ayat 5 sampai 6. 5 en 6. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu. Vertrouw op de Heere met je ganse hart. Amin. Jangan separuh-separuh. Dus niet half.
Amen. Amen. Percaya dengan segenap hatimu. Maar vertrouw op de Heer met je ganse Iya. hart. Dan jangan bersandar pada pengertianmu sendiri. En steun op uw eigen inzicht niet. Nah, ayat yang ke-6. Vers 6. Yes, akuilah dia Ken hem dalam segala lakumu, in al uw wegen. maka ia Dan zal hij akan meluruskan jalanmu. uw paden recht maken. Amin. Akan meluruskan jalan. Ya. Hij zal uw paden recht maken. Itu artinya begini. Wat betekent dat? Engkau akan jalani dengan kemenangan. U Ya. zult gaan bewandelen met overwinning. Luar biasa. Amen. Geweldig. Ya. Ayo bilang dulu. Laten Ya. we eens met elkaar Katakan tegen lagi elkaar ya. zeggen. Zeg nog een keer. Kamu bisa menang. Ya. Jij kan winnen. Allah yang bela. Ya. God verdedig je. Allah yang buka jalan. God zal de weg openen. Allah yang luruskan. God zal de paden recht maken. Amen. Amen. Dan waktu saya baca ini, En toen ik dit las, penulis Amsal ini dus de schrijver van deze ya spreuken, menegaskan bahwa de benadruk, kalau Allah sebagai penuntun kehidupan kita, als God de begeleider op de gids van ons is, itu hal yang luar biasa. dat is heel buitengewoon. Karena tanpa Tuhan, tanpa Dia, Zonder God, zonder Hem, kita bisa tersesat atau kesasar. wij kunnen verdwalen. Ya, haleluya. Halleluja. Dan kita akan tidak mencapai tujuan akhir kita. En wij zullen onze eindbestemming niet bereiken. Akhir dari kehidupan kita Het ultieme doel van ons leven. adalah sampai ke surga yang mulia. En dat is namelijk Ja. om in de hemel te Rumah komen. Bapa kita. Het huis van onze Nah, Vader. itu sebabnya untuk menyikat waktu, Om de tijd kort te maken, ada 3 hal yang menentukan er zijn 3 dingen die erg bepalend zijn tuntunannya atau tuntunan Tuhan dalam hidup kita. om Gods leiding in ons leven. Yang pertama, Ten eerste, Allah akan menuntun kita God zal ons leiden jika kita mengakui tuntunannya. als wij zijn leiding erkennen. Amin. Nah, Amen. saya mulai dengan Mazmur 23. Dus begin ik met de Psalmen 23. 1 tahun ini Tuhan bicara Mazmur 23. Dit hele jaar God sprak over Ja. Psalmen 23. Daud berkata, David had gezegd, Tuhan adalah Heer, gembalaku. u bent mijn herder. Ya, Mazmur 23 ayat 1. Ya. Psalmen 23:1. Nah, di sini saya mau katakan, En hier wil ik zeggen, Daud mengakui, David die erkent dit. dia mengakui Tuhan Hij erkent de yang Heer bisa God menuntun hidupnya. die zijn leven kunnen leiden. Tuhan De Heer yang bisa mengarahkan jalannya. die richting kunnen geven op zijn paard. Itu sebabnya En daarom, bagian pertama ini, bij de eerste gedeelte, Allah akan menuntun kita God zal ons leiden kalau kita mengakui tuntunannya. als wij zijn leiding erkennen. Amin. Amen. Pada ayat 6 tadi, In ya, vers 6, ayat 6 tadi berkata, vers 6 had net gezegd, akuilah dia dalam segala lakumu, ken hem in al uw wegen. maka ia akan meluruskan jalanmu. Dan zal hij uw paden recht maken. Amin. Amen. Akui dia, Dus ken hem. amin. Amen. Tuntunannya, Zijn ya, leiding amin. Amen. Dalam jalan hidup kita. in al onze levenspad. Jadi misalnya begini, Bijvoorbeeld bangun dit. pagi, Je ya, bent 's morgens wakker. saudara berdoa, Dan gaat u bidden. saudara minta, Dan gaat u het Tuhan vragen. terangi jalan hidupku hari ini. Heer, wilt u de pad van mijn leven vandaag belichten? Kalau sudah mau mulai usaha, ya, Voordat u gaat beginnen met uw membangun zaken. masa depan, Voordat u uw toekomst gaat katakan bouwen. Tuhan, Zeg, ya, Heer, aku mengaku tuntunanmu itu luar biasa. ik erken dat uw leiding geweldig is. Tuntun jalan hidupku. Leid mijn leven. Yang kedua, bagian pertama ini, En de tweede, bij de eerste gedeelte. tuntun aku Tuhan. Ya, tuntun aku Tuhan. Leid me, Heer. Baik di waktu siang ataupun malam. Zowel dag Ja. als nacht. Artinya setiap waktu Tuhan. Dat betekent ten alle tijd. Tuntun saya Tuhan. Leid me, Ya. Heer. Amin. Amen. Mazmur 1 itu berkata. Psalmen 1 had dit gezegd. Bagaimana kalau kita lihat ya? Laten we even gaan samen openen. Mazmur 1. Psalmen 1. Kita lihat ayat 1 dan 2. Laten we Yes. kijken naar vers 1 en 2. Mazmur 1. Yes. Psalmen 1. Yes. Haleluya. Dibilang begini. Daar staat geschreven. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik. Welzalig de man die niet wandelt in de raad der goddelozen. Artinya apa? Wat betekent dit? Ikut nasihat Tuhan. Haleluya. Volg de
adviezen van ya, God. engkau bahagia. Dan zult je gelukkig zijn of welzalig zijn. Yang tidak berdiri di jalan orang berdosa. Die niet staat op de weg der zondaars. Artinya jalan orang-orang yang menolak akan Tuhan. Dat betekent de wegen van de mensen die God eigenlijk weigeren Ja. of afwijzen. Dan yang tidak duduk dalam kumpulan penjemooh. Nog Ja. zit in de kring der spotters. Iya, orang-orang yang menghina Tuhan. Ja, mensen die gewoon Ja. God bespotten. Mana Tuhan? Waar is God? Saya ingat itu waktu waktu Apollo diluncurkan, salah satu Apollo keberapa itu ya? Diluncurkan ke bulan. Nou, ik wist nog, ik weet niet meer welke Apollo, toen was hij net naar de maan ging. Ya, tiba-tiba waktu kembali, Toen die Apollo terugkwam, astronot ini ditanya, diwawancara. de astronauten waren geïnterviewd. Setelah kamu lewati bulan, sampai ke bulan, Je bent al in de maan Dan gekomen kembali. en je bent weer terug. menurut kamu Volgens jou, Tuhan ada apa enggak? is God wel of niet? Si astronot bilang, aku sudah keluar ke alam bebas. Ya. En die astronaut zei, ja, ik ben eigenlijk al boven de hemel geweest. Dan itu In de saya lucht berkesimpulan, dia bilang, En daarom, ik ga concluderen bahwa Tuhan tidak ada. dat God er niet is. Sayang, saudaraku. Zo jammer, broers Tidak en ada zusters. orang di situ yang memberitahu bagaimana kau bisa tahu Tuhan. Niemand die daar ter plekke die tegen hem kunnen vragen, hoe weet je dat dan? Kalau saya ada di sampingnya, Als ik daar was, saya akan bilang begini. dan ga ik dit zeggen. Kalau kamu mau tahu ada Tuhan, Als u wilt weten dat wel God is, waktu engkau diluncurkan dalam kapsul itu, op het moment dat je in de kapsel eigenlijk Ja. in de lucht is gegaan, Apollo itu ya, in de Apollo, persis di luar angkasa. dus te midden van boven in de hemel, zeg het maar, Oh, kau buka pintu. dan moet je eigenlijk de deur Ya, openen. terus keluar dan berkata, aku mau ketemu Tuhan. Ya. En dan ga je eruit stappen en zei, ik wil God ontmoeten. Pasti ketemu Tuhan ya. Zult u God ontmoeten, zei ik. Terlalu sombong, saudaraku. Dat is echt te hoogmoedig. Itu pencemooh, saudaraku. Dat is echt de spotters. Jangan ada di sana. Dus ga Ja. daar niet verblijven. Nah, ayat 2. Vers 2. Tapi yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan. Maar aan des Heren wet zijn welgevallen heeft. Dan yang merenungkan Taurat itu siang malam, saudaraku. En diens wet onverpijns bij dag en bij nacht. Itu berarti engkau mengakui tuntunan dia. Dat betekent dat je erkent zijn Siang malam kau renungkan dag firman-Nya. en na overpijns u zijn woord. Kau akan lihat tuntunan Allah dalam Dan hidupmu. zult je zijn Beri tepuk tangan. zin in uw leven. Geef applaus. Halleluja. Ya, engkau mengakui Tuhan. U erkent God. Ya, yang selanjutnya, ya. De volgende. Dalam hidupmu secara pribadi, In uw leven persoonlijk. engkau akui tuntunan Tuhan U erkent Gods leiding. di aan u, antara kumpulan orang banyak. Maar ook te Itu. midden van de samenkomst. Ya, ada banyak orang Kristen. Want er zijn heel veel christenen. Ya, Kristennya itu hanya pribadi. Ya. Het christenleven is alleen maar zo persoonlijk. Ntar kalau orang banyak nggak berani bilang aku ini orang Kristen. Ya, Maar te midden van heel veel mensen, dan Ja. durf je niet te zeggen, ik ben een christen. Tapi Raja Yosafat Maar koning Josafat, di tengah kumpulan raja-raja yang lain, te midden van de samenkomst van alle koningen, termasuk mertuanya, inclusief zijn schoonouders, ya Raja Ahab itu. dat is de koning Ahab. Yosafat berkata, Josafat had dit gezegd. belum kita perang, Voordat wij de oorlog gaan voeren, kita perlu firman Allah. wij Ja. hebben Gods woord nodig. Kita perlu tuntunan Tuhan. Wij Ya. hebben Gods leiding Ya. nodig. Kita cari hamba Tuhan. Laten we dienstknecht van God gaan zoeken. Supaya kita dengar firman Allah. Zodat Ya. wij Gods woord kunnen luisteren. Hari ini, Vandaag, kalau engkau terus mendengar firman Tuhan hari ini, als u blijft luisteren naar Gods woord vandaag. dan kau mempercayainya, En u gelooft erin. itu menunjukkan Dat laat zien. bahwa engkau rindu tuntunan Tuhan. Dat u verlangen hebt naar Gods leiding. Amin. Amen. Dan Yosafat, ya. Yosafat. Dan Yosafat En Josafat. mengalami kemenangan yang luar Die biasa. heeft Ya. geweldige overwinning Kau meegemaakt. bisa lihat 2 Raja-Raja 3 En itu. dan kunt u in 2 Koningen 3 lezen. Ya, amin. Amen. Bagian yang kedua, De tweede gedeelte. Allah akan menuntun kita God zal ons leiden jika kita mempercayai kuasanya. als wij op zijn Ja. kracht vertrouwen. Yes, amin. Amen. Kita percaya kuasa Allah. Wij vertrouwen in Gods kracht. Karena percaya kita ini, Want ons geloof itu hierin bukti bahwa kita kenal Dia. is het Gitu. bewijs
is dat we hem kennen. Amin. Amin. Ya toh? Jadi Daud berkata, Dus David had kau gezegd, bisa lihat Mazmur 9 ayat 11. dat kunt u ya. zien in Psalm 9 vers 11. Ini Daud itu mempercayai Tuhan. David die gelooft of vertrouwt in God. Ya, bermasmurlah bagi Tuhan. Ya. Prijs de Heer Yes, yang bersemayam di Sion. die in Sion woont. Ya, beritakanlah perbuatannya di antara bangsa-bangsa. Verkondig zijn daden onder de volken. Yes, karena Daud mempercayai kuasa Allah. Omdat David vertrouwen in Gods kracht. Dia berkata, Dit zegt hij. waktu dia belum jadi orang yang hebat. Hij was nog niet een geweldige persoon Namanya geworden. belum bekend. Zijn ya naam toh. was nog niet helemaal bekend. Oh, waktu dia berdiri dan berkata pada raja, Toen hij stond op en zei tegen de koning. Paduka raja, Oh koning, ya jangan takut ya, wees niet bang. terhadap Goliat itu. Naar Goliath. Hambamu ini. Uw dienstknecht. Dia nggak bilang begini loh. Hij zegt dit niet. Iya, saya ini jago. Ya. Ik ben zo heel goed in. Saya ini pandai perang. Ik ben zo slim als het gaat om Tidak. oorlog Dia voeren. bilang, hambamu ini. Nee, maar hij zei, uw dienstknecht. Aku ini orang biasa. Ik ben een gewone mens. Tapi aku akan lawan Goliat Maar itu. ik zal tegen Goliath gaan. Kaget si Saul. Wow. Saul was helemaal geschrokken. Ada anak muda, Een jonge man, nggak dikenal, onbekend, orang biasa-biasa, gewoon persoon. bisa ngelawan tentara yang hebat En Goliat. die kan tegen een geweldige leger in. En dat is tegen Goliath. Terpaksa. Dus gedwongen. Saul berkata begini. Saul had dit gezegd. Ya, ini istilah bahasa sehari-hari ya. Ja, dit is met andere woorden dagelijkse taal. Daud, ya. David, Kamu belum kenal siapa Goliat. je kent niet eens wie Goliath is. Goliat itu 6 hasta. Goliath is 6 L lang. Nah, itu artinya apa? Wat betekent dat? Ya, Saul mau bilang begini. Saul wou dit zeggen. Aku kalah tinggi. Ik ben zelf nog Ja. korter dan hem. Terus dia berkata lagi, En dan zegt hij nog, Saul itu Saul, dari mudanya vanaf jongs af, ya sudah pandai berperang. die was al heel goed in oorlog vuren. Artinya apa? Wat betekent Saul mau dat? bilang, Saul wil dit eigenlijk dia zeggen. lebih hebat dari saya. Hij is nog geweldiger dan ik. Iya, apalagi kamu. En laat Ja. staan vergelijken met jou. Tapi Daud mengakui kuasa Allah. Maar David die erkent Yes. kracht. Amin. Amin. Dia lebih besar dari Goliat. Hij is groter dan Dia lebih Goliath. besar dari semuanya. Hij is groter Ya. dan alles. Dan dia berkata, En hij zegt dit. iya, aku pernah ya Ik heb het ooit menarik meegemaakt. dagu beruang yang mau makan dombaku. Dat ik een beer gewoon kunnen verslaan die mijn schaf willen opeten. Aku pernah Ik heb het ooit meegemaakt. merobek mulut singa. En Ya. de mond van de leeuw kunnen Ya, uitbreken. yang akan menerkam dombaku. Die eigenlijk mijn schaf willen opeten. Dan tambahannya, En nog, hij voegt het Tuhan toe. yang sama, Dezelfde God yang menyertai aku, die met mij was. yang membuat aku bisa tarik tuh jenggot si beruang, Die maakt dat ik eigenlijk de beer kan verslaan. yang membuat aku bisa merobek mulut singa. Die het maakt dat ik de mond van de leeuw kan kapot Tuhan maken. yang sama, Dezelfde Tuhan God. yang sama, Dezelfde God. menyertai aku menghadapi Goliat itu. Tegen Goliath. Oh, beri tepuk tangan. Oh, geef een geweldige applaus. Yes. Engkau akan lihat tuntunan Tuhan U zult Gods leiding zien. kalau engkau percayakan kuasanya. Als u vertrouwen in zijn kracht. Amin. Amin. Dan kalau engkau percaya kuasa Tuhan, En als u gelooft in Gods kracht. itu sudah membuka pintu kebaikan dalam hidupmu. Dat zal de deur van Ja. Gods goedheid openen in uw leven. Mazmur 27 ayat 13. Psalmen 27, 13. Mazmur 27 13. Psalmen 27, 13. Sesungguhnya aku percaya, Zie, ik geloof ya, akan melihat kebaikan Tuhan di negeri orang-orang yang hidup. dat ik de goedheid van de Heer zal zien in het land der levenden. Yes, sesungguhnya Zie, aku percaya ik geloof, akan melihat kebaikan Tuhan. ik zal Ya. Gods goedheid zien. Percayamu U geloof, membuat engkau lihat vertrouwen, kebaikan Allah. het maakt dat Yes. u de goedheid van God kunnen zien. Amen. Aha. Ayo bilang lagi. Zeg nogmaals, zeg nogmaals. Percaya. Ya. Geloof Lebih erin. baik percaya. Ya. Het is beter dat u in hem Maka kau lihat vertrouwt. kebaikan Tuhan. Dan zult u de goedheid Ja. van God zien. Yes, ya toh. Yes, Khawatir, amen. Bezorgd zijn, khawatir, bezorgd zijn, takut angst membuat hebben. engkau ada dalam tangan isi iblis. Het maakt dat je in de hand van de duivel gaat bevinden. Tapi kalau engkau percaya Maar als je het gelooft, Tuhan Yesus yang Allah yang aku sembah adalah Allah
yang menyertai aku, De Heer Jezus, God die ik aanbid, is een God die met mij is. kau akan lihat kebaikan Tuhan yang luar Dan biasa. zult je geweldige goedheid van God Ja. zien. Dia bisa buat hal-hal yang saudara tidak pernah duga. Hij kan dingen doen die u nooit had verwacht. Dan En, bagian yang terakhir dari bagian ini, laatste gedeelte van dit. percaya kita Ons geloof adalah dasar dari hidup kita. is de basis of fundament van ons leven. Yes, Habakuk 2 ayat 4. In Ya. Habakuk 2:4. Saya dasari semua dengan firman Tuhan. Ik baseer alles op Gods woord. Habakuk 2 ayat 4 berkata, Habakuk 2 vers 4 zegt. sesungguhnya Zie, orang yang membusungkan dada tidak lurus hatinya. opgeblazen niet recht is zijn ziel in hem, Tetapi maar orang yang benar itu de rechtvaardige akan hidup oleh percayanya. zal Amen. door zijn geloof Ya. leven. Ini orang benar itu, De rechtvaardige, dia punya fondasi hidupnya, die heeft een fundament van zijn leven. percaya kepada Tuhan. En dat is geloof in God. Amin. Amen. Ya. Karena dia mendasari hidupnya dengan percaya pada Tuhan. Omdat hij zijn leven baseert op Gods geloof, Yes, dia bilang dan wordt het gezegd. kebalikan dari kata pertama dari ayat 4. Dus de tegenovergestelde van het woord van Ja. vers 4 daarnet. Orang yang membusungkan dada, orang yang kelihatannya hebat. Iemand die opgeblazen niet recht is. Het lijkt dat hij een geweldige persoon Nggak is. taunya sebenarnya hatinya kecil. Eigenlijk Ja. zijn hart is heel klein. Saya lihat ada orang yang kelihatannya gede, nggak taunya ya penakut deh tuh. Ik zag toevallig ook mensen die heel groot zijn. Maar blijkbaar een bangerik. Karena orang seringkali lihat apa yang di luar. Want heel vaak mensen Ja. kijken alleen maar naar de Tapi uiterlijke. Tuhan lihat apa yang di dalam. Maar God ziet Ja. naar de Nah, innerlijke. kalau engkau percaya, En als u gelooft, akan lihat kuasa Tuhan. dan zult je de kracht van God zien. Amen. Halleluja. Halleluja. Luar biasa ya. Buitengewoon. Nah, yang terakhir bagian yang ketiga, De laatste nummer 3. Allah menuntun kita God leidt ons jika kita tidak bergantung pada kekuatan sendiri. als wij niet afhankelijk zijn van onze eigen kracht. Istilahnya gini, Met andere kalau woorden, saudara yang ambil, ya silakan. ja, als je die gaat pakken, ja, dan gaat je gang. Ya risiko tanggung sendiri. De Ya, toh? risico moet je zelf gaan dragen. Tapi kalau engkau bergantung pada Maar Tuhan. als u afhankelijk bent van Ja. God. Saudara, saya mau katakan. Broer en zuster, Yang pertama, ik zeg het ten eerste. iya, kita tidak boleh bergantung pada kekuatan kita sendiri karena We mogen niet afhankelijk zijn van onze eigen kracht, omdat, pertama, nummer 1, pikiran manusia tidak selaras dengan pikiran Allah. menselijke gedachten zijn niet in harmonie met Gods gedachten. Yesaya 55 ayat 8 dan 9. Jesaja 55 vers Ja. 8 en 9. Pikiran manusia ini soal Dus de gedachten van de mens tidak broer en zuster, sejalan dengan pikiran Allah. is niet in harmonie met de gedachten van God. Ya, oke. Dikatakan Yesaya 55 ayat 8 dan 9. Jesaja 55 vers 8 en 9. Sebab rancanganku bukanlah rancanganmu. Want mijn gedachten zijn niet uw gedachten. Oh, haleluya. Anak-anak Tuhan, gereja Tuhan ya. Als kinderen, gemeente, Ingat God, ini kata Tuhan. onthoud dit. Dit zegt God. Rancanganku ya. Mijn gedachten Bukan rancanganmu. zijn niet Itu. uw gedachten. Amin. Amen. Jadi jangan bilang gini. Dus ga dit niet Tuhan, zeggen. gua mau begini. Heer, ik wil dit doen. Ya udah, Tuhan bilang ya sudah. Ja, God zegt, ja, gang. Risiko tanggung sendiri. De Ya, risico moet je dan zelf Dan gaan dragen. rancanganmu bukan Maar rancanganku kata Zijn Tuhan. uw gedachten Ja. zijn niet mijn gedachten. Jalanmu Uw wegen bukan jalanku. zijn niet mijn wegen. Demikian firman Tuhan. Luidt het woord dus hier. 9. Vers 9. Seperti tingginya langit dari bumi. Want zoals de hemelen hoger zijn dan de aarde, Demikianlah tingginya jalanku daripada jalanmu. zo zijn mijn wegen hoger dan Ja. uw wegen. Dan rancanganku dari En rancanganmu. mijn gedachten Ja. dan uw gedachten. Haleluya. Halleluja. Tuhan punya sesuatu yang luar biasa. God Ja. heeft iets geweldigs. Yang gak sesuai dengan apa yang kita pikirkan. Die niet in harmonie is met wat wij hebben gedacht. Saya sering kali katakan ini. En heel vaak zeg ik dit. Kalau kita ada yang sakit di tubuh kita, badan kita. Als wij bepaalde ziekte hebben Ja. in ons lichaam, Untuk mengobatinya. om het te genezen, Beda dengan cara dokter mengobatinya. het is anders dan hoe de artsen gaat genezen. Kadang-kadang kita mesti pelan-pelan. Jangan ini ya, dibiarin aja, dipegang-pegang aja ya. Soms Gitu. moeten we echt, we hoeven verder niks te doen, we hoeven rustig te aaien, zeg het maar, we Kalau hoeven verder niks te dokter itu doen. melihat
Maar als de arts dat ziet Wah, ini gawat ini ya. en die zegt, oh dit is gevaarlijk. Wah, ini bisa apa namanya? Bisa infeksi ini ya. Dit later kan gaan verder infecteren. Ya, langsung ambil langkah sesuatu. En die nam gelijk een actie. Dan saya masih ingat, En ik wist nog heel goed. ya, waktu di bagian tangan saya ini dirobek karena ada lemak di situ. Toen een vetbult was op mijn hand en ze moeten eigenlijk gaan verwijderen. Saya nggak tahu itu lemak atau enggak. Nou, ik wist niet, was dat een vetbult of niet Saya cuma geweest. tanya dokter itu, Ik ini vroeg bisa alleen diurut-urut hilang nggak? Ya. Ik vroeg aan de arts, nou ik heb hier een bult. Kan ik deze masseren en dan Dia gaat het bilang, gelijk weg? kamu harus tahu apa di dalamnya. En Ya. toen zeiden, nee, je moet eerst weten wat het is. Tiba-tiba dia ambil pisau kecil. En Ya. plotseling, hij nam een kleine Tajam. meisje, heel scherp. Dan dia tanya, En hij vroeg, gimana kalau langsung dirobek nggak usah dibius? zal ik het gelijk gaan erin snijden zonder te verdoven? Saya suka gangguin anak-anak saya. En daarom pest ik af en toe mijn Kalau kinderen waktu masih hiermee. kecil, Als ze klein, toen ze mereka klein waren jatuh, ya. en ze gingen vallen. Terus keluar darah sedikit di lututnya. En er kwam klein beetje bloed op hun knieën. Iya, saya bilang, En ik zei, masih jauh dari jantung. Dia bilang. oh het is nog Ya. ver weg aan je hart. Jadi waktu mau dirobek, saya bilang masih jauh dari Dus jantung. toen ze hier weer iets nee, ik zei, oh ja, dat is nog Tapi ver dia van mijn ambil, hart. saudara. Maar toen hij of zij dat wegnam, Ya, darah keluar ya. dus die maakt een sneetje Oh, en bloed saya kwam lihat eruit. semuanya, En ik ya. zag alles. Dan dikeluarkan ini. En ze ging dat boelt Dia bilang, weghalen. ini Dit, zegt ya, hij, jelek sekali buat tubuhmu. dit is heel slecht voor je lichaam. Ya, seringkali kita beda cara berpikirnya. Heel vaak hebben we een hele andere manier van denken. Allah mengizinkan beberapa hal yang menyakitkan buat kita. En God laat het toe, bepaalde dingen die heel pijnlijk is voor Tapi ons. dia mau menyembuhkan untuk Maar selama-lamanya. eigenlijk wil hij ons genezen voor altijd. Amin. Amin. Haleluya. Ya. Amin. Yusuf dibiarkan masuk penjara. Ya. Jozef was toegelaten dat hij in de gevangenis wordt genomen. Supaya dia menjadi pemimpin yang ngerti kehidupan manusia. Zodat hij later een leider wordt die begreep het leven van een mens. Sadra Mesa Abednego dibiarkan masuk dapur api. Sadrach, Mesach, Abednego wordt toegelaten in vuuroven in te gaan. Supaya mereka bisa berkata. Zodat zij kunnen zeggen. Dan itu disebutkan atau dikatakan oleh Nebukadnezar. En dat was ook herhaald door Nebukadnezar. Kita harus menyembah Allah dari Sadra Mesa Abednego. Wij moeten God van Sadrach, Mesach, Abednego aanbieden. Apa kata itu? Ya. Wat is dat Di woord? terjemahan biasa nggak kelihatan kata-kata Ja, ini. in een gewone Ja. vertaling zie je dat Tapi woord niet. maksudnya di sana Maar wat ermee bedoeld bahwa is, kita lihat Allah pembela. Itu saudaraku. wij Ya. zullen zien dat God is Ja. onze verdediger. Allah Dat bedoelt pembela. hij. Ya, Allah pembela. Ya. God is de Yang verdediger, ajaib. die wonderbare verdediger. Itulah Allah Sadra Mesa dan Abednego. En dat is Ya. de God van Sadrach, Mesach Yes. en Abednego. Yes. Tersirat di sana. Daar staat geciteerd. Kita harus menyembah Allah Sadra Mesa Abednego. Laten Ya. we de God van Sadrach, Mesach en Abednego aanbieden. Dia mau berkata, Hij wil die karena Allah Sadra Mesa Abednego de God van Sadrach, Mesach en Abednego adalah Allah Immanuel. is een God die Immanuel is. Menyertai Sadra Mesa Abednego God die met Sadrach, Mesach en Abednego di waren. dalam api. In de vuuroven. Di dalam api, In saudaraku. vuuroven. Tuhan tidak pernah God laat het nooit toe. membiarkan engkau dan saya sendirian. U Tidak pernah. en ik alleen achterlaten. Yang percaya Nooit. beri tepuk tangan dulu bagi En Allah. degene die gelooft, geef applaus. Jadi jangan, Dus zorg ya, berpikir bahwa pikiran kita bisa mengganti Tuhan. Jangan. Zorg dat je Ja. gedachten niet hebben van, oh, mijn gedachte kan God vervangen. Doe dat niet. Kita diberi pikiran ini Wij hebben deze gedachte gekregen untuk melakukan sesuatu yang luar biasa iets geweldigs te kunnen doen, karena Tuhan menyingkapkannya. omdat God heeft geopenbaard. Bukan pikiran kita ini tambah menolak Tuhan. Jangan. Niet Haleluya. onze gedachten God gaat afwezen. Doe dat niet. Haha, saya juga nggak berkata begini. Ja, ik zeg hiermee ook niet. Ikut Tuhan artinya nggak usah pakai pikiran. Ngawur. We gaan God volgen, dus we gebruiken onze gedachten niet meer. Nee. Tidak, saudaraku. Amin. Sisters, amen. Yang kedua, Nummer ini 2. bagus. Bagian Is heel ketiga mooi. ini, jika kita Allah menuntun kita jika kita tidak bergantung pada kekuatan De sendiri, derde gedeelte, God leidt ons als we niet afhankelijk zijn van onze eigen kracht. yaitu karena manusia kita ini Dat is omdat wij, de mens, terbatas is beperkt. dan sia-sia. En te Iya, sia-sia, nggak bisa diandalkan. vergeefs. Iya,
tevergeefs. Saud bergantung sepenuh kepada Tuhan. David, die was volledig afhankelijk. Ya, haleluya. Halleluja. Ya, bulan lalu saya katakan itu juga. Vorige maand had ik dit ook gezegd. Bagaimana Daud disiapkan tempat tidur, makanan, dan sebagainya. Hoe Ya. aan David bedden waren voor gezorgd en de rest ook nog Di erbij. padang gurun, saudaraku. Te midden van in de woestijn. Bagaimana orang Israel Hoe voor de Israëlieten bisa kuat di padang gurun. Ya. sterk konden blijven te midden van de woestijn. Tanpa lecet kakinya. Zonder dat ze gewoon Luar biasa sekali, saudaraku. voeten. Echt Ya. geweldig. Itu di luar pikiran manusia. Dat is echt niet. Karena memang. Dat is echt buiten de gedachten van de mens. Karena memang. Want Ya, inderdaad, pikiran kita. onze gedachten, Iya. Bedanya antara langit dan bumi dengan pikiran Tuhan. dat is zo ver weg. Niet te Ja. vergelijken zoals de gedachten van God tussen hemel en aarde. Yes, haleluya. Beri tepuk tangan dulu. Haleluya. Laten we applaus Ya, geven. bergantung pada Allah. Afhankelijk van God Itu zijn. sumber hikmat. Dat Ya. is de bron van de wijsheid. Yang terakhir. De laatste Kalau gedeelte. kita mau lihat tuntunan Tuhan, Als wij Gods leiding willen gaan zien, kita tidak bergantung pada kekuatan sendiri. dan moeten we niet gaan leunen of afhankelijk zijn van onze eigen kracht. Iya, karena semua kekuatan, Want alles, onze kracht, kekayaan, rijkdom, iya, kebijaksanaan manusia, wijsheid, semuanya Pada mens. akan berlalu. zullen allemaal voorbij gaan. Saya harus baca ayat terakhir ini. Ik moet deze laatste vers lezen. Kita baca, ini luar biasa sekali. Laten we samen gaan lezen, het is echt geweldig. Yeremia 9 Jeremia ayat 9, 23, vers 24. 23 en 24. Yes, beginilah firman Tuhan. Zo zegt de Heer. Katakan pada sebelahmu, Zeg tegen u, ini firman Tuhan. dit is Gods woord. Ini firman Dit Tuhan. is Gods woord. Yes, kalau firman Tuhan Als het Gods woord is, itu pasti terjadi. zal het zeker gebeuren. Kalau firman Tuhan Als het Gods woord punya maksud baik buat kita. heeft die goede bedoeling voor ons. Beginilah firman Tuhan. Zo zegt de Heer. Janganlah orang bijaksana bermegah karena kebijaksanaannya. De wijze roemen niet op zijn wijsheid. Janganlah orang kuat bermegah karena kekuatannya. En de sterke roemen niet op zijn kracht. Janganlah orang kaya bermegah karena kekayaannya. De rijke roemen niet op zijn rijkdom. Tetapi siapa yang mau bermegah, Maar wie roemen wil, baiklah ia bermegah karena yang berikut. roemen hierin. Yeremia 9, 23, 24 ini. Jeremia 9, 23, 24. Dikatakan, tetapi siapa yang mau bermegah, Maar wie roemen wil, berbahagialah dengan hal yang berikut. roemen hierin. Bahwa ia memahami Dat hij verstand heeft dan mengenal aku, kata en Tuhan. mij kent. Zegt Bahwa de Heer. akulah Tuhan yang menunjukkan kasih setia, Dat ik de Heer ben die goede tierenheid, keadilan, recht, kebenaran di bumi. gerechtigheid op aarde, Sungguh, want semuanya itu kusukai. daarin heb ik begaan. Demikianlah firman Tuhan. Luidt het woord des Ya, Heeren. beri tepuk tangan dulu bagi Een Allah. geweldig applaus voor uw God. Ya, kekuatan kita, Onze ya, kracht, hikmat kita, onze harta wijsheid, kita, onze semua rijkdom. bisa berlalu. Die kan allemaal voorbij gaan. Bisa hilang, Die kan allemaal voorbij bisa gaan. berhenti. Die kan gewoon stoppen. Tapi Tuhan Maar God, tidak pernah ada batasnya. God is onbegrensd. Yes, haleluya. Halleluja. Mari kita berdiri sama-sama. Laten we samen Ya, gaan staan. kita mau berdoa. We willen gaan Oh, bidden. dimanapun engkau berada. Waar u ook bent. Oh, katakan Tuhan. Zeg dan Kalau Heer. engkau memang, saudaraku, rindu melihat pimpinan Tuhan. Broeder en zuster, als u waarlijk verlangen hebt om de leidings van God te zien. Katakan, Zeg dit dan. hatiku percaya padamu Mijn Tuhan. hart geloof in Kalau u, engkau mau lihat Heer. tuntunan Tuhan, Als we Gods leiding willen zien. katakan aku percaya kuasamu. Zeg dan, ik geloof in uw kracht, Aku Heer. tidak mau andalkan kekuatanku, Ik wil niet leunen op mijn eigen kracht. hartaku, Mijn rijkdom. kebijaksanaan orang-orang. En de wijsheid van andere mensen. Tapi aku percaya akan engkau. Maar ik geloof alleen in u. Haleluya, sambil engkau angkat tangan. Terwijl uw handen opsteekt. Musik akan mainkan lagu ini. En muziek gaan dit liedje zingen. Hatiku percaya. Mijn hart vertrouwt in Hatiku u. percaya. Mijn hart vertrouwt in u. Yes, yes, yes. Oh Lord, thank you Jesus. Thank you Father. Dank u Ja. wel, Heer. Thank you God. Ya, singer mungkin bisa bantu sedikit. Haleluya. De Kita zangeres nyanyi misschien lagu gaan ini even sedikit. helpen. Laten we dit liedje even Saya gaan rasa zingen. betul. Ik voel het echt. Biar kita berdoa dan kuasa Allah Dat dinyatakan. wij gaan bidden en de kracht van God Ja. zal gezind Cepat-cepat worden. katakan. En zeg dan. Hatiku percaya
hatiku percaya. Mijn hart gelooft in u. Iedereen zingt dit. Hatiku Mijn hart gelooft in u. percaya, selalu ku Geloof in u. percaya. English, Lord, I will trust in you. I will trust in. Angkat hatimu. Breng uw hart. Lord, I will trust in you. Lord, I will trust in you. Trust in you. My heart will trust in you. Jesus, Jesus, katakan. Zing dit. Jesus, Jesus, for you alone, you are that I long for, I long for Jesus, katakan Jesus, Jesus, amen. You're everything to me, Yesus, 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 kau berarti bagiku, berarti bagiku. Oh Yesus, katakan Yesus, kau segalanya, segalanya bagiku. Singkat nyanyikan pelan-pelan. Kita berdoa. Tuhan, ini kami. Hier zijn wij. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan Katakan bidden. Tuhan, ini saya. En zeg, Heer, hier ben Saya ik, butuh Heer. tuntunanmu Tuhan. Ik heb uw leiding nodig. Saya perlu tuntunanmu Ik Tuhan. heb uw leiding nodig, Itu sebabnya Heer. aku dengarkan firman-Mu. En daarom, ik heb geluisterd naar uw woord. Aku mau Tuhan, Ik tuntun wil het, aku. Heer, leid mij, Heer. Aku akui Ik erken u. tuntunanmu. Ik erken uw Itu leiding. segalanya bagi En hidupku. dat is alles voor mijn leven. Aku mau Ik Tuhan, wil het, Heer. karena tuntunanmu Want uw leiding membuat aku menikmati hidup ini. maakt dat ik kan genieten van dit Aku leven. percaya kuasa-Mu Ik Tuhan. geloof in uw kracht, Heer. Bapak Ibu saya yang dikasihi Tuhan. Geliefde broers en zusters. Yesus berkata, Jezus zei, akulah jalan, ik ben de weg, kebenaran. de waarheid en het leven. Tiada seorang sampai kepada Bapa Niemand kan tot de Vader komen, kecuali melalui. behalve door mij. Terimalah dia. Neem hem aan. Katakan Tuhan En Yesus, zeg, Heer Jezus, aku percaya padamu. ik geloof in u. Tuhan Heer Yesus, Jezus, Engkau segalanya u bagi bent aku. alles voor mij. Mohonlah ampun kepada Tuhan. Vraag de vergeving aan Kalau God. engkau selama ini tidak mengakui dia, Als u in deze lange tijd hem niet erkent, tidak melibatkan dia, hem niet erbij betrekt, minta ampun kalau engkau andalkan vraag de dirimu. vergeving. Tuhan Yesus, Heer Jezus, Engkau mengasihi kami. u houdt van ons allemaal. Berkati seluruh orang yang mendengar firman-Mu. Zegen en ieder die luistert naar uw woord. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Khususnya seluruh jemaat FMC. En speciaal voor de hele gemeente van Boleh FMC. berkata, Ze mogen allemaal Tuntun aku zeggen, Tuhan. leid me Aku Heer. tidak mau mengandalkan diriku atau kesombonganku. Ik wil niet leunen op mijn eigen en op mijn eigen Aku mau hoogmoedigheid. ikut Engkau. Maar ik wil u volgen. Katakan, En zeg dan, Yesus, Jezus, everything to me. Yesus, Yesus. Jesus. Jesus, Jesus. Angkat tangan sama-sama. en Allah. You alone that I long for, Jesus. Katakan Jesus, Jesus. You're everything, you're everything to me. Beri tepuk tangan bagi En als je Allah. gelooft, geef applaus voor ons. Katakan haleluya. En zeg halleluja. Katakan haleluya. En zeg halleluja. Aku percaya. Ik geloof in Aku u. percaya. Ik geloof. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Nyatakan kuasa-Mu. Laat uw kracht zien. Nyatakan mujizat-Mu Laat uw wonderen bagi zien. semua orang Voor een ieder yang merindukan die tuntunan. verlangt naar uw leiding. Dalam nama In de Yesus, naam van de Heer kami Jezus berdoa. hebben we gebeden. Semua yang percaya En degene katakan. die gelooft zegt, Amin. amen. Beri tepuk tangan bagi Geef Allah. een geweldige applaus.
applaus voor God. Haleluya. Halleluja. Luar biasa. Buitengewoon. Amen. Amen. Saudaraku, Broeders en zusters, ya, waktu saya membaca Alkitab, toen ik de Bijbel las, ya, di mana Tuhan menuntun Abraham, waar God Abraham heeft begeleid. Tuhan bicara pada Abraham. En God die had gesproken tot Ya, Abraham. tinggalkan negerimu, Laat je land achter. pergi ke negeri yang akan kutujukan Ga padamu. naar het land die ik zal wijzen. Wow. Wauw. Dan Tuhan berkata padanya, En God zei tegen hem, ya, aku akan memberkati kamu, ik zal je zegenen. membuat engkau menjadi bangsa yang besar, Ik zal een grote volk maken. membuat namamu masyhur. En ik zal je naam bekend maken. Nah, saudaraku, setelah itu apa yang Tuhan En buat? daarna, wat heeft de Heer gedaan Tuhan dan? berkata pada Abraham, God zei tegen Abraham, persembahkan Ishak. geef Isaac over. Iya, yang saya kagum. En wat ik echt onder de indruk was. Abraham tidak ngajari Tuhan. Abraham die ging God niet Tidak onderwijzen. bilang begini, kan tidak boleh bunuh anak. Tidak. Geen kind vermoorden, Heer. Tidak. Nee. Abraham cuma bilang, ya Tuhan. Abraham die zei alleen maar ja, Heer. Dan dia pergi En hij ging ke bukit itu naar die berg untuk persembahkan Ishak. om Isaac te overen. Waktu Ishak sudah diikat, Toen Isaac was eigenlijk al ya, geketend. dan sudah ditaruh di mesbah itu. En Isaac was al gelegd eigenlijk op de altaar. Dan Abraham mulai ambil pisaunya dan akan En membunuhnya. Abraham, die nam de mes en die zou eigenlijk gaan vermoorden. Maka Allah memanggilnya. En toen riep God aan. Abraham. Abraham. Abraham kaget. En Abraham was geschrokken. Waktu dia menoleh, En toen hij kijkt even om. dia lihat ada domba yang sudah tertambat. Daar staat al een schaap achter, klaar. Di sanalah Abraham berkata, En toen Abraham zei dat. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Allah yang menyediakan. God is degene Allah die yang menyediakan. God voorziet. Ya, ingat ini. Allah yang menyediakan, ya, God is degene die voorziet. untuk engkau bisa berkorban. Voor u om over te kunnen geven. Allah yang memberkati God die het zal supaya zegenen. engkau bisa berkorban. Zodat je Ya. over kunnen geven. Dan saya mau katakan saudara, En dit wil ik tegen u lakukan zeggen. persembahan hari ini. Doe Ya, deze offering dengan vandaag percaya, ya, met een geloof. bahwa Dia yang menyediakan, Dat hij is degene die yang membuat voorziet. aku bisa berkorban. Die het Ya. maakt dat ik een over Yang kan membuat geven. aku bisa memberikan Die persembahan. het maakt dat ik een offering kan geven. Dan kita akan memberikan persembahan yang terbaik. En we gaan het beste offering Di geven. layar ini ada QR code. En Ya. op de screen kun je de Saudara QR boleh code zien. scan di situ. Dan kun je scannen. Atau dengan nomor account yang ada. Of u kunt de rekeningnummer Saudara gebruiken. boleh memberikan persembahan saudara. Dan kunt u uw Ja. offer geven. Tapi kita akan berdoa lebih dulu. Maar laten we eerst gaan bidden. Nanti saudara kita Gerard Sitorus akan berdoa. En onze broeder Gerald Sitorus zal ons leiden in gebed. Mari kita bersatu dalam doa. Laten we samen gaan bidden. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Terima Jezus. kasih buat firman-Mu Dank u wel voor uw woord. yang meneguhkan setiap dari kami. Die een ieder van ons heeft bevestigd. Ajar kami untuk tidak mengandalkan kekuatan kami sendiri. Leer ons om niet te leunen van onze eigen kracht. Kami bergantung padamu Yesus. Maar dat we afhankelijk van u, Heer Jezus. Ajar kami juga untuk memberi persembahan kami Tuhan. Leer ons ook om offer te geven aan u. Percaya padamu sepenuhnya Tuhan. Volledig in u te geloven. Berserah kepadamu Yesus. En volledig aan u over te geven. Dan percaya bahwa berkat ini daripadamu. En vertrouwen dat de zegen die van u is gekomen. Kemenangan daripadamu. De overwinning is van u. Persediaan daripadamu. U voorziet alles. Dan kalau kami boleh memberi itu semua daripadamu. En als wij kunnen geven, dat ook allemaal van u is Biar kami gekomen. boleh berkorban dari berkat-berkat yang telah kau beri buat kami. En dat wij mogen overgeven, mogen zegening geven door de over die u geeft. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Biar hati kami bersuka cita dalam memberi ini. Dat onze harten blij zullen zijn door het geven. Berkati semua tangan-tangan yang memberi. En zegen alle handen die mogen geven. Di dalam nama Tuhan Yesus. In de naam van Heer Jezus. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Amen.
Dit zijn de mededelingen voor deze week. Sekarang kita akan mendengarkan pengumuman untuk minggu ini. Vannacht gaan we weer verder met de 24/7 prayer chain. Malam ini kita akan terus dengan 24/7 prayer chain. Om 12 uur 's nachts gaan we verder met de prayer room via Zoom. Jam 12 malam kita akan berdoa melalui prayer room, melalui Zoom. U bent van harte uitgenodigd. Anda boleh hadir. En aanstaande donderdag 22 juli om 8 uur 's avonds Hari Kamis 22 Juli yang akan datang jam 8 malam, komen we weer samen voor de Digital Gathering Prayer kita Tower. akan berkumpul kembali untuk Digital Gathering Prayer Tower. Dit is ook te volgen via Zoom. Dapat diikuti melalui Zoom. En volgende week 25 juli Dan minggu depan 25 Juli om 3 uur 's middags jam 3 siang tijdens onze Digital Gathering Celebration hebben we een bijzondere gastspreker, kita akan dilayani oleh seorang pembicara tamu, Pastor Samuel Dudi yaitu Pastor Samuel Dudi van GBI Keluarga Allah in Solo. dari GBI Keluarga Allah dari Solo. Dia akan melayani kita semua di Digital Gathering Celebration. En alvast een mededeling voor volgende maand. Dan juga sebuah pengumuman untuk bulan depan Voor alle Eagles teams buat semua Eagles om teams 3 uur 's jam middags 3 siang op 14 augustus. 14 Agustus En JC Generation, dan juga JC Generation. alle jongeren om 5 uur. Semua mengundang semua anak muda jam 5 sore. We zullen weer samenkomen in Utrecht. Kita akan hadir kembali di Utrecht. Wees erbij. En God zegen. Anda boleh hadir dan Tuhan memberkati. Dat waren de mededelingen voor deze week. Sekian pengumuman untuk minggu ini. Laten we samen voorbeden doen. Tuhan, kami percaya Heren, wij Engkau geloven. memimpin kami. U leidt Engkau ons. memberikan gembala sidang Pastor Victor Faraknimela dan Pastora Vivi Faraknimela. U geeft ons de voorgangers, Pastor Victor Faraknimela, Pastora Vivi Faraknimela. Bersama dengan kedua putri mereka Tuhan. Samen met hun beide dochters. Bungkus dengan darah-Mu yang kudus. Bedek hun met uw dierbare bloed. Setiap kali mereka keluar dari rumah, Elke keer als ze de deur urapan-Mu uitgaan, mengalir. uw salving gaat stromen. Darah-Mu yang kudus menjaga mereka. Uw dierbare bloed zal waken over hun. Terima kasih untuk para pemimpin yang ada di pastor tim En Tuhan. dank u voor alle leiders binnen de pastorsteam, Bersama heren. dengan keluarga mereka masing-masing. Samen met hun eigen gezinnen. Bungkus dengan darah-Mu yang kudus. Bedek ze ook met uw dierbare bloed. Kami percaya Wij geloven bahwa mereka pun melayani Tuhan dengan sepenuh hati. dat ze ook met heel hun hart de Here dienen. Kami bawa jemaat FMC ke dalam tangan-Mu. En we brengen de gemeente FMC voor uw Gereja aangezicht. ini Engkau yang buka. Deze gemeente, u bent Ini degene die adalah geopend heeft. kebunyaanmu Tuhan. Dit is van u, heren. Terima kasih Dank u wel. bagi mereka yang telah berulang tahun. Voor degenen die jarig zijn Kau geweest. berkati setiap mereka. Zegen aan ieder van Sehingga hun. di tahun yang baru ini Zodat in deze nieuwjaar mereka memuliakan nama-Mu ze juga. gaan uw naam Dan verheerlijken. kami mengucap syukur untuk negara Belanda, En we zijn dankbaar voor Nederland. di mana kami tinggal pada saat Waar ini. wij op dit moment wonen. Untuk pemerintahan yang ada, Voor de huidige regering. berkati setiap mereka. Zegen aan ieder van Untuk hun. dokter-dokter dan juru rawat Voor alle artsen en alle yang pada verpleegkundigen. saat ini sedang merawat para sakit COVID Tuhan. Die op dit moment alle COVID-patiënten aan het verzorgen Dan zijn. juga pasien-pasien yang lain En ook Bapak. andere patiënten. Dan kalau ada di antara mereka yang percaya kepada Tuhan, En als onder hun, degene die in u geloven. mereka berani memberitakan firman Tuhan di Dat antara ze ook pasien-pasien yang vrijmoedig ada. zijn om evangelie te verkondigen. Terima kasih untuk negara-negara di mana kami tinggal. En dank u wel voor alle landen waar Di wij mana kami afkomstig berasal zijn. dan dilahirkan Waar Tuhan. wij geboren en afkomstig zijn, Engkau heren. berkati pemerintahan yang ada. Zegen de regering die er Dan zijn. terutama negara Indonesia. En speciaal voor Indonesië. Dan kami bawa bangsa Israel En we brengen ook Israël ke dalam tangan-Mu Tuhan. voor uw aangezicht, Kami heren. berdoa untuk damai sejahtera-Mu. We bidden voor uw vrede. Turun atas bangsa Israel. Dat neert over Dan Israël. negara-negara sekitarnya pada saat En ook ini. alle landen in de Dan kami omgeving. percaya En we geloven. Yesus Kristus Tuhan Jezus Christus de tetap Heer Allahnya Israel. Amen. blijft de God van Di dalam Israël. nama Tuhan In de Yesus naam van Heer Kristus. Jezus Kami telah Christus berdoa dan mengucap hebben we syukur. gebeden en de Heer gedaan. Amin. Amen.
Amen. Haleluya. Halleluja. Luar biasa. Buitengewoon. Kita percaya kuasa Allah terus bekerja di tengah kita. Wij geloven dat de kracht van God blijft werken onder ons. Mari kita berdiri sama-sama. Laten we samen gaan staan. Yang di ruangan ini maupun yang di rumah. In deze ruimte, maar ook u het Ayo, thuis. kita baru berkata, Laten we samen gaan zeggen. tuntun kami Tuhan. Leid ons, Heer. Tuntun kami ya Leid Tuhan. ons, Heer. Karena tuntunanmu Omdat uw leiding membuat kami melihat kemuliaanmu. zal maken dat we uw heerlijkheid Melihat mogen zien. pertolonganmu. Uw hulp mogen zien. Mujizatmu. Uw wonderen. Bahkan hari ini Tuhan. En zelfs vandaag, Kau Heer. menjamah mereka yang sakit. U raakt iedereen die ziek is. Dalam nama In de Yesus. naam van de Heer Jezus. Kuasa kesembuhan De terjadi. kracht van de genezing Kami gaat katakan plaatsvinden. dalam nama Yesus. Zeggen wij in de naam van de Heer Dalam Jezus. nama Yesus. In de naam van de Heer Kesembuhan Jezus. terjadi. Genezing gaat Dalam plaatsvinden. nama In de Yesus. naam van de Heer Dan Jezus. kami terima berkat En Tuhan. we ontvangen de zegen van God. Yang percaya En katakan. degene die gelooft zegt. Amen. Tuhan memberkati. God zegent u.